Yesu ashimwe. Kandi nanjye mpagaze ngaha imbere yanyu nshimira Imana ku bitangaza ari dukorera buri munsi, uko bukeye uko bwije. Turaryama, ariko kubyuka ni kubuntu bw'Imana. Ku munsi wa mbere turi ngaha, umuhanuzi hariho kene yadusomeye ko ari Zaburi 128, atubwira ibyo umuntu yubaha Uhoraho, ivyamwa aronka. Muri iyo Zaburi 180, umenga ifise ibigabane umenga bitandatu. Ngambere aravuga ati: "Harahirwa umuntu wese yubaha Uhoraho, akagendera mu nzira ziwe." Ati: "Ibikorwa by'amaboko yiwe bizomutunga, azohigwa, azonezerwa." Ati: "Umugore we azomera nk'agatete ka elayo, abana biwe bazoba nk'utubuto twa sinapi." Ati: "Bakikije ameza." Ati: "Uko niko umuntu wese yubaha Uhoraho azogenda, kandi uzabona umugisha kandi uzoramba." Ati: "Amahoro abe mu Bisirayeli." Ni indirimbo yo mu iduga ya Dawidi. Nanjye rero nari mpagaze ngaha nshima Imana. Ku munsi wa gatatu hari hano nari natembereye, nzabona telefone bambwira ati: "Mushikawe," ati, "yibarutse umuhazi." Rero ndabishimira Imana. Ivyo ni ngaho kuwa gatandatu. Umuhanuzi niwe akunda kubwira ati: "Ufise ikibazo turabaza Imana." Rero nanje nivyo ndibagiza Imana, ati: "Imana, burya je ndafise umurwayi yoba ari mu bitaro." Ati: "Mbonera vyogendera gute? Ati: "Bimeze gute?" Imana tumaze gusa amasezerano, ati: "Amasezerano Mana ndayazi, ariko harifise menshi, ariko harimo amwe ntacyakura mwibuka." Imana ati: "Jewe siba." Yambwira ati: "Ushishikara kwegera Imana, niko ngoma nzaza gusibisha ibi na biriya kugira n'umudamu wawe, kugira ngo ashobore kugira gute guhinduka." Rero aho yari mu bitaro, mugabo jewe numva umenya yiteguye. Imana ikirambwira ati: "Inyuma y'iminsi 2 uzoba uriko uratanga amashimwe." Umwungere rero nawe ariko arabishingira ntaho, aratubwira ati: "Burya rero nari ikibazo, ariko nari maze iminsi ndagisengera." Ati: "Imana iraguha urutonde rw'ukuntu ushobora gusenga indwi, ariko ku munsi ugira kabiri, umunsi ugira gatatu, ariko ndagira iki, ndoza amashimwe y'uko ikibazo Imana yagikoze." Rero nanjye mpagaze ngaha nshima Imana kuri iyo minsi Imana yari yambwiye yuko nzoza gushima. Ya minsi 2 yarangiye, ejo saa 7 z'ijoro nza numva aka message bambwira ati: "Niba byagenze neza." Icyo rero nicyo nari mpagaze ngaha imbere nshima Imana. Hama hose gushima kwanje, Imana ibahezagiye.